Pamiarsa, sajeroning nampenin malih panglimbak kasus COVID-19 ring Bali, pemerintah kaaptiang sida nyelehin becik pangrauh penduduk pendatang. Napi malih panglalah virus varian anyar digelis pisan ngranjing ke Indonesia, sane patut melihang uratian saking samian angga. Panglimbakan kasus COVID-19 ring Bali rauh mangkin kakantenang indik kawentenan kasus kenak sampun nglangkungin kasus terjangkit. Nanging kauningin kantun wenten makatah wewidangan ring Indonesia sane sayan ngagengang. Kahanan inucap katarkayang sangkaning arus balik sasampun Lebaran punika kamargiang wantah matetujon antuk nepasin panglalah saking klaster pendatang. Napi malih varian anyar sampun ngranjing ke Indonesia, pemerintah saha taler krama kaaptiang antuk sinarengan nyelehin pangrauh penduduk pendatang sane pacang ngranjing Bali. Kita sangat bersyukur, COVID-19 ini di Denpasar, di Bali sudah landai begitu ya, sudah landai, sudah sangat sedikit yang terkena dan sembuhnya sudah lebih banyak. Dan kita berharap masyarakat semua dari kita ini saling bahu-membahu untuk tetap melaksanakan protokol kesehatan dengan ketat dan disiplin supaya jangan nanti ada apa, COVID yang baru yang datang, yang model-model baru seperti di India dan lain sebagainya. Dan juga untuk pendatang-pendatang ini supaya pemerintah konsisten untuk menjaga ini dengan baik gitu ya, menjaga dengan baik. Jadi harus dilakukan dengan ketat begitu, jangan lolos-lolos begitu, sehingga nanti bahaya nanti kita di Bali ini begitu. Selain mengawasi mobilitas penduduk dan tios nyelehin indik mobilitas penduduk tur screening malarapan rapid test antigen, utsaha sane nepasin panglalah COVID-19 taler patut polih sokongan saking samian angga. Mangda sayan disiplin nglaksanayang protokol kesehatan, utamanyane nganggen masker. Artaya, Bali TV.